Nelitum along ke non akimi ahan nangkeklanglo, lasi non ke choselet hui choselet hui sitame hedi, tu nanglo pulo laso ahan hedi, lasi nanglitum ta langselet hui sitame nanglangdun iknon inde, to tangte start nang. Lapen pini ketun ponji ahan hedi, neli fridge alongsi bi-et, amatsi hedi, non abang ke en ponpo, lake bokbok lo hedi, hem along bokbok ke nonsi neli arong cho-e lang, hala abang ke tong tong athe pathe the, chiklo jon ni jon thom abang nanghelang pon, lasi non abang ke bojar pen kevan abokbok lo. Ke dak kepidunji thepak ta lo. Thepak pen bokbok si pini ketun ponpo hedi. Ahan kimi nangkeklang ke arji dingklui lo hedi. Bonsita nelitum abang ke nonsi kachonamdun kecheng lang pu ya lo hedi. Amatsi ador le sodak sita asapso chovan chomlo jo. Ke non abang ke lasi chotun ponpo pulo. Nanglitum ke cho-ik thai tha. Lahelo ahan abang ke. Lapen non abang ke ahan abang si tun ponthupo pulo. Bokbok lep-et lo. Bokbok si kepa-ong lo. Lapen thepak ta arai arai lason an ahu do mati di, lahai lum thai lo, anke menthu, anke harsun kelok, anke nempo, tharmit asapso la-an pidunji. Kecheng abang hedi, neli la bokbok abang pangjir-et lang pulo. Bokbok along hedi ingti pidun dap prang lo pulote hedi, bokbok abang asapso ingjir dap chot titi. Amatsi neli la bokbok pilo. Neli kalangdang si tun ponji de, jangthu pen kali hedi, anke la ingti pilo, anke kupchek lo. Lahai non nanglitum jo, neli langdunde pin lang, la bokbok la lang pen lo, hala ingti pidun mati di, anke ingduk sop ason dolo jo. Ako kupthu nanglang he, neli lang-iklo, ladak bokbok ingduk lo ma ingdukde ma pu hedi. Lapen nanglitum ke lason kecho nangli ning dok ma dokde lo, neli ke ning dok-o, kangmoi kalangdang ahan ke neli ke ning dokpik an lo, jangthu pipe pin hedi lake, ladak menthu pidunji. Lapen bokbok abang pangjir pamelo mati di, anke ako langdung pen hedi jo la ahan kahener ipot pen hedi, ako pangjir thulang pu ya lo lasi lapen hener-et lo, non abang ke neli ladak menthu pidunpo pulo. Ketok amenthu hedi, lasi kepidunlo, anke non mat pidun thupitpo neli hala thepak abang ta hedi. Ako thepak dolang hala akelok athepak hedi. Bokbok pen kalangdang chomepiklo hala ta, hala ke non athe pathe the lang nelitum along arong dolo hedi. Athe kali angphar anta avelang. So non abang ke la thepak kelir abang si kalangdang ponlo, dak harsun kelok ta pidunlo, nempo ta pidunlo. Anke la hedi penang an apor lo po paparklok nang, alang ekdom thopthopi a hedi. Alang do-ong ta chamsoi ason pu mati di. Anke lasi thopthopi a jat hedi asapso gravy hoi jat hedi jo lasonsi selam ponpo pulo. Lahai non neli ladak hedi birik ta apu mechui pu amat birik ta neli pum thom phli lapu pidunlo hedi. Lapen ahan abang men-et lo jo, non abang ke. Lapen non than ta nangche-share pon-iklo. Kosonlo nanglitum laso recipe nangli ning dok ma? Chotun abang ado tahai lo he. Bonsita neli abang ke nanglitum athengno nangche-share pon-iklo. Lasi pini ke dak si ington-ikpo. To tangte kadokave aphanta dome thakme, recipe kosonlo than pachini tha de. Tangte kardom.